أكم جولة؟ أنا مس جالتو. ماليسون. What is that? ماليسوني. Yes, it's clouds. In Oromo, we say Dumesa. Dumesa. Can you say Dumesa? Good job. Dumesi kuni. Malfakata. What does this Dumesa look like? Malfakata. Dumesi kuni. Arbafakata. Elephant. Arba. Dumesi kuniho. Malfakata. How about this one? Malfakata. Dumesi kuni. Nana fakata. Candy. Nana. Can you say Nana fakata? Good job. Dumesi kuniho. Malfakata. Yes, Dumesi kuni urji fakata. Urji is a star. Good job. Urji. Can you say urji fakata? Good job. Jole. Dumesi malgoda. What does Dumesa do? Dumesi malgoda. Oh, Dumesi bishan roba fida. Dumesa brings the rainwater. Bishan roba. Can you say bishan roba? Good job. Lali, bishan roba malfakata. What does the roba look like? Bishan roba nana fakata. It looks like nana. Candy. Yum. Sila bishan roba nana tahe. If bishan roba was nana, that would be so fun. Sila bishan roba nana tahe. Sila nana tahe. Harka qabadhe jala dhaabadha. Sila bishan roba nana tahe. Sila nana tahe. Sila nana tahe. Can you say Sila nana tahe? Good job singing. Lali. Amma bishan roba anan fakata. Yes, it looks like milk. Anan. Sila bishan roba anan tahe. Sila anan tahe. Kubaya qabadhe jala dhaabadha. Sila bishan roba anan tahe. Sila anan tahe. Sila anan tahe. Lali. Lagayau. Yes, a flowing river. Laga
Can you say laga? Good job. Jole, bishan laga, esaya ujira. Where is the river flowing to? Bishan laga, esaya ujira. Oh, bishan laga, galanatiya ujira. Yes, bishan laga is flowing to the sea. Galana. Can you say galana? Good job. Jole, Lali, binensatu lagarra taujira. There is a binensa sitting on the laga river. Binensa akamiti. What kind of binensa is it? Dakiyeda. Dakiye lagarra taujira. What does a dakiye say? Dakiye says quack, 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 quack. Because dakiye is a duck. Good job. Dakiye is a duck. Akam dakiye, akam dakiye. Can we say akam dakiye? Akam dakiye. Good job. Lali. Binensa biratu laga khaysa jira. There's another binensa in the laga. Binensa akamiti. It's a kurtumi. Fish. Kurtumi. Akam kurtumi. Akam kurtumi. La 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 la. Dakieda, dakieda, habishan dakatu. Goflas kabani barara, amo bishani rata'a. Dakieda, dakieda, habishan dakatu. Goflas kabani barara, amo bishani rata'a. La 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 la. Kurtumida, kurtumida, habishan khaysagalu, dikagud Das heddu jira bisham bahara khaysa. Kurtumida, kurtumida, habishan khaysa galu. Dikka guddas heddu jira bisham bahara khaysa. Bisham bahara khaysa. La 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 la. Ani Dumesan arka. Ani Dumesan arka. Ani Roban arka. Ani Roban arka. Ani Urjin arka. Ani Urjin arka. Ani Kurtumin arka. Ani Kurtumin arka. Ani Dakiyen arka. Ani Dakiyen arka. Ani Dakiyen agaha. Ani Dakiyen agaha. Jole. My Takiye and Kurtumi friends say Galatomi. Thank you. Galatomi. One
Nuwalin Paratanif. Thank you for learning Oromo with us today. Nagayati, Nagayati.